korjaa. Hyvin, korjaa. Hyvä, hieno, korjaa. Hyvin, korjaa. Hyvin, korjaa. Hieno, hyvin, vau, vapaa. Hyvä, Maiko. Korjaa. Maiko. Maiko. Korjaa. Vau, hyvin, hieno. Korjaa. Hyvä. Hyvä. Korjaa. Vau, hyvä. Korjaa. Hieno. Hyvin, hieno. Hyvä. Vau. Hei. Hyvä. Hyvä. Hieno. Moi moi. Hyvä. Moi moi. Hyvä. Moi moi. Hyvä. Maiko, istu. Hei hei. Hyvä. Maiko, istu. Hei hei. Hyvä. Moi. Hei hei. Hei hei. Hyvä. Kiitos. Tack. Hyvin. Hienosti. Tack. Hyvin. Tack. Hyvin. Hienoa. Tule. Hyvä. Tack. Hyvin. Hyvin. Istu. Hyvin. Istu. Hyvin. Istu. Hyvin. Istu. Hyvin. Istu. Hyvin. Istu. Hyvin. Maiko. Käy siinä. Hyvin. Hyvin. Hyvä. Hyvä. Tsip. Hyvä. Hienosti Maiko käy siihen. Tsip. Hyvä.